khutlai paiba shingna toina laandarakpa mapham ama oiriba Nungshum Chingthak Tagi Khul Ngakpa volunteers sing Louthokpa Yaroi haina Federation of Civil Society FOCS Manipur gi maikei dagi phongdorakli. Hiramasagi matang the FOCS ki Information and Public Relations Secretary Neris Mangangna thadorokpa cherolaman hai Kuki khutlai paiba singna toina laandarakpa mapham oiriba Nungshum amadi masigi akoibada leiriba khunja sing lanjena duna leiribane. Masida sunatana Nungshum ga thangnana leiriba khamen lokta Kuki khutlai paiba singna Khul Ngakpa mioi mapan nongmata da hatok pikibane asigumba irang yamna kanba mapham ama oiriba Nungshum Chingthakta pambaina luchingba UNLF ki lanmi sanglop MPN base camp hangduna Khul Ngakpa gi thodang lawriba sida Assam Rifles na mapham adu thadoktuna chatkinaba warning tawrakpa si FOCS na akanba mongda condemn tawi hairiba Khul Ngakpa gi thodang lawriba lanmi sanglop asida Assam Rifles na makhata na pressure pirakpa tarabadi miyamna chapchana thingnagani maitei singi khul tamne attack chatharakliba Kuki khutlai paiba sing asi Assam Rifles na mapung phana laksinba ngamlabadi khul ngakliba volunteers sing na mafam adu thadoklaga chatkibada thoidokna chingnaba amata leiroi haina cherolasna makhata rakli.